Azul fell-awen. Amek i tettilim? Donc, nekkini, ma tkemmel akkagi, ad tebɛeɣ kan ayen i d-yenna Lwennas. Ma mazal tettamnem yis-sen, a wen-d-zzin aɛrur i lḥeqq. Ma mazal tettamnem yis-sen, nekkini ffɣeɣ d amnafeq. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Ngumma ad nḥerrek. Ngumma ad d-newwiwel akka ciṭuḥ. Teẓram akk d acu d le poison la Kabylie. Poison la Kabylie d tineslemt. Aṭas umi yetteɛǧab ara lḥal. Mais azrem ma tekkateḍ ɣer ujeḥniḍ, tu peux rien faire. Awet-it ɣer uqerru. D wagi d lmal n tmurt taqbaylit. Di kullec. Ama d zzwaǧ, aql-aken-id akk ur tezwiǧem ara. Ama d ferru, d netta i d apṛublem. Ama d ayen yeɛnan akk ssḥur, iḥeckulen, d netta i d apṛublem. Rregmat, acḥal iberdan i t-id-nenna, d netta i t-id-yewwin. Aha, rgem-iyi-d s teqbaylit, la mezgak 10 n wallen. Anɛal s taɛrabt, aḥraq s taɛrabt, inɛal, d ayagi neḥfeḍ ar ɣur-s. La poubelle. Ay atmaten, la Kabylie tewseɛ, meqqret, tesɛa wid yeɣran, fehmen, ssnen, tesɛa lɣaci yesɛan iṣurdi. Aql-aɣ neffeɣ-d ar tmura, medden ttwali-ten. Iqwa lɣaci. Llan même iɛerbuben am dinna. Llan iqbayliyen am din. Meɛna ttawil yettwaxdem. Tebɣiḍ ad tḍeqqreḍ lḥaǧa, tella la déchetterie. Ila wanda ara txellṣeḍ. Ila wanda ur tettxelliṣeḍ ara. Ma ḍeqqreḍ-tt i la poubelle, tu payes pas. Mais tettxelliṣeḍ les charges n uxxam-nni anda akken tzedɣeḍ. Ad d-nini d tafzert, nekkni tafzert. Xas tettxelliṣeḍ tafzert, ad tt-akren, ad tt-awin. Ur tettban ara. Par exemple, les impôts. I wacu-ten? I wacu ttwaxedmen? I la pourriture. Ad xedmen ttawil anda ad ḍeggreḍ icelman n lbaṭaṭa. Neɣ ma ulac akk. Ahan dagi nettaɣ-d akal. Nettaɣ-d akal, le terreau, tcekkarin. Il est très riche. Ayɣer? Sɛan la déchetterie, anda akken ad ḍeggren les ordures, ayen yeɛnan akk lmakla. Xeddmen yes des engrais, rnun-t i wakal, ttaɣen-t lɣaci, xeddmen yes tibḥirin. Ttaɣen akk akal dagi lɣaci. Ttaɣen-t les bâtiments, xeddmen ijeǧǧigen. Llan des bâtiments dagi ttwaliɣ-ten ɣer ṭṭwiqan, Sɛan ṭumaṭic. Ttwaliɣ-ten sɛan ṭumaṭic deg balkuyen-nsen. Donc c'est comme ça qu'il faut réagir. Ma yella ay atmaten, ad neqqim ad tt-nettarra kan, ad d-ifk Rebbi, ncallah. Alamma d melmi? Ncallah, ncallah. Ad d-ifk Rebbi. Atan ǧeɛleɣ Rebbi dayen ifka-yak. Ifka-yak tamurt d tapupit. Ur tt-ufin ara les Américains ad tt-sɛun tmurt-nni. Avec quatre saisons, tban tefsut, yettban lexrif, tban ccetwa, tban unebdu. Nekni nettamen yis-sen, nesɛu-ten d imrufaq, d atmaten. Twalam d acu xeddmen? Tellement neḥḥun deg-neɣ, ma nesɛa ttejra ṣerɣen-tt, ma nesɛa argaz ɣelḍen-t nɣan-t, ma yella win yesɛa asurdi ad wten alamma i t-ḥuccen. Ar ass-a, ilaq ad nefhem ciṭuḥ. Ilaq ad nuɣal ciṭuḥ d lɛibad, ad nmeyyez. Xaṭer tura faqen-aɣ belli wway gar-aneɣ d iqjan. Hab, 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 hab. Aserkec. Ka twalim acḥal Iqbayliyen i d-iserkacen, Iqbayliyen, Aḥmed Aberkan. Iqbayliyen i d-iserkacen déjà d iqjan. Ay d-iserkec Aqbayli aqjun, c'est pour rien. Ruḥ serkec aqjun-ik, ay aqjun, serkec aqjun-ik i Waɛrab ma d argaz i telliḍ. Atan rran-k ar isebbaḍen, rran-k ar les bottes. Les bottes ur tessawaḍ ara ad ten-id-taɣeḍ. Tamurt-ik dayen truḥ. Ulac d acu ara k-d-iqqimen. Dderya ulac, tekfa. L'avenir di tmurt taqbaylit temmut. Yenɣa-tt lislam. Tenɣa-tt tneslemt. Bɣut neɣ qqimet. D kunwi i d apṛublem. D lecyax n lǧameɛ, d leǧwameɛ, d Leqran i d apṛublem n tmurt taqbaylit. D netta i d-illin tawwurt i iɛerbuben bac akken ad ččen, ad rẓen, ad sfesden, ad ḍummen, ad sefḍen, ad gezren akk ayen yeɛnan taqbaylit. C'est normal. Mačči weḥd-sen i d-ruḥen. Ruḥen-d d teqsiṭ-nni, yyaw ay imakaren s axxam n ɛemmi. Llan akka Iqbayliyen ttawin imakaren s ixxamen n ɛemmi-nsen. Voilà. Nekkini, i Tizi Raced, yiwwas yeǧǧa-yi-d yiwen axxam. Ɛemmi-s juste à côté, en face-ines. Yenna-yas, ɛni ma yi-tɛasseḍ axxam, yugi ad s-t-iɛass. Ɛusseɣ-as nekk axxam. Truḥeɣ ṭilliɣ. Yiwwas ufiɣ ukren tiqraɛtin n lgaz, ufiɣ rẓan akk ddunit, ssiɛqa arkelli. Bon, sawleɣ-as i bab n uxxam, iruḥ-d, il a déposé plainte. Anwa ten-id-yewwin? D mmi-s ɛemmi-s-nni i yellan en face. I d-yewwin imakaren, rẓan-as akk axxam. Mbeɛd teṭṭerḍeq ɣer Larebɛa la justice, i Larebɛa nɛedda en justice. Wagi ak-iqqar, a weddi, ilaq ad nsemmeḥ, ad nsemmeḥ, d mmi-s ɛemmi, acu ara xedmeɣ, setḥaɣ, nneḥcameɣ. Nekkini nniɣ-as bla Rebbi, niqal ma semḥeɣ-tt. Wagi d ayen yeḍran yid-i. Yaw-d ay imakaren s axxam n ɛemmi. Ad tawiḍ imakaren s axxam n ɛemmi-k. D laṣel wagi? D taqbaylit tagi? Wagi di Tizi Raced, teḍra-yi nekk. Wa gar-aneɣ. Aha, Ahat tesɛam irgazen. Tesɛam. Llan yergazen. Ayɣer i ten-tesseɣlayem? Ayɣer alamma yemmut yiwen ara yelhu ɣur-wen? Ayen? Alamma d ass-nni mi ara yemmet, ad tekkatem, ad tgezrem deg-s, ad tgezrem deg-s. Ad s-teṭṭfem afus i win ara t-yenɣen, mi t-nɣan yemmut, imir ad tberrzem akk. Ad truḥem akk ad s-tinim, ad k-yerḥem Rebbi. رحمه الله. Ad iẓẓan. Wagi d ddin. D tagi d lefhama, d tagi d lɛeqliya. La Kabylie attan zéro. Lxedma ulac, lluzinat ulac. Lɣaci msakit ahan kufren. Rnu-yas. Awal as-d-ɛiwdeɣ les kidnappings-nni xeddmen. Ma d taqcict ukren-tt, ma d win yesɛan iṣurdiyen ad t-awin. Ad ixelleṣ meskin ayen i ad tt-icrew merriɣet. Tidi-ines akk ad truḥ. S wanwa? S nekkni. Axaṭer tura ad yili yiwen, c'est un entrepreneur, yesɛa idrimen. Anwa ara yeẓren yesɛa idrimen? Ma mačči d lǧar-is, neɣ d ameddakel-is, neɣ d la banque-nni-ines. Tizi Wezzu kan i tḍerru les kidnappings-agi, les entrepreneurs, tout ça. Tizi Wezzu kan i tḍerru, enfin, tamurt taqbaylit, mačči akk, même Bgayet, teḍra-d déjà. Di Tubiret teḍra-d. Takerḍa n tlawin. Ar ɣur-neɣ kan i d-nulfa. Mi nettɛemmid, nettferriǧ. Ayɣer? Tuɣalem akk d ǧeḥḥat. Asmi s-nnan i ǧeḥḥa, attan tekker tmes i taddart-ik. Nnan-as ad texḍa axxam-iw. Ɛawden ssawlen-as, nnan-as: "Alu, a ǧeḥḥa, atan tewweḍ-d tmes ar uxxam-ik." Nnan-as: "Ad texḍa aqerruy-iw." A ǧeḥḥa, attan tewweḍ-d ihi s aqerruy-ik. D atta kunwi, attan tewweḍ-d ihi s iqerray-nwen, ih. Rwel, ffer, ffer, ffer. Ad tettwarekḍeḍ. Ad tettwafeḍḥeḍ. Ad d-tbineḍ. Xaṭer taqbaylit, nenna-t-id, wa s-d-nɛawed, tesɛa ddeɛwessu. Aha nesɛa TV Kabyle. Ayen ur tettzuxxum ara yes? Aha nesɛa TQ5. D tilivizyu. Ad teslimeɣ ɣef Si Racid. Ad teslimeɣ fell-as wid iqeddcen akk dɣa taqbaylit. Ayen ur theddrem ara fell-as? Ayen ur d-teqqarem ara, par exemple, walaɣ di TQ5 aya, aya, aya. Walaɣ di TV taqbaylit aya, aya. Ayen ur d-theddrem ara fell-as? Et pourtant, wigi, TV taqbaylit, neɣ Asiwel, anda d-yettɛedday, wid d-yettɛeddayen din, ḥaca Mass Ferḥat. La plupart du temps. Avec des débats, diɣ, xeddmen des débats. TQ5 diɣ yettawi-d akka sya u sya, yettawi-d la réalité, yettawi-d lḥaǧa yeṣfan. Mačči am, c'est pas des journalistes yeskiddiben, neɣ yettbluffin, neɣ yettbaratinin, neɣ ixeddmen les enquêtes, neɣ bac ad sseɣlin yiwen, neɣ bac ad hudden yiwen, non. C'est des gens ssefhamen i lɣaci, heddren i lɣaci, heddren ayen yelhan. Mais nekkni n wagar-aneɣ ur ẓriɣ ara acuɣer. Azaglu deg imegraḍ-nneɣ, ad d-iruḥ uqbayli, ad ijebbed, ad k-t-id-yekkes, kečč ad tekkateḍ s wacciwen, ad tekkateḍ s lbunyat, ad k-aẓ akkinna. Ah oui. D azaglu, ad d-inin Rebbi-k, d azaglu. Ur zmireɣ ad ttḥerkeɣ. Ay atmaten, tamurt tuɣal d la poubelle. Tamurt d 62 ar ass-agi, ulac d acu lfayda i tesɛam. La s tneslemt, la s tɛerbubt, la s ddewla-agi tamesbaṭlit. Arraw-nwen akk atna di lḥebs. Ma wid i d-yeqqimen ur xeddmen ara, yečča-ten lebḥer. Tilawin akk msakit ad qqiment furrent, ur zwiǧent ara. Ara ɣ-ttceggiɛen lɛesker. Rran-aɣ c'est une zone militaire. Ara ɣ-ḥeqren. Donc, ilaq ad tbeddel. Ilaq ad tbeddel. Hawa. Arma k-tbeddel. Tewwim-d la coupe arabe. A les Kabyles palestiniens, tewwim-d la coupe arabe. Tbeddel fell-awen dayen. Tbeddel fell-awen imi tekkrem-d kan ṣṣbeḥ. Ass-nni la coupe arabe. Tekkrem-d ṣṣbeḥ, d acu txedmem? Voilà les gens qui piquent les affaires des autres. Acu d awen-d-mleɣ acu txeddmem? Anda akka i tceggeɛ tura tinna? Ma dagi. Waqila d ta daɣen. Ha-t-an a aytmaten, ass-nni la coupe. Ha-t-an ass-nni la coupe, acu txedmem? هذه العاصمة. Le 30 décembre 2021، 6:30 تاع الصباح، ها la chaîne على الحليب، ها la chaîne على الحليب. هذه العاصمة. Twalam tura, di la capitale. Capitale. La capitale. La capitale qui reçoit des présidents étrangers, qui reçoit, hein, la capitale. Anda i d-iruḥ le président palestinien, fkan-as 300 milliards. Anda d-iruḥ le président tunisien, fkan-as 300 milliards. Iruḥ-d le président la Mauritanie, rran-as 300 milliards. La capitale. Ad d-tekkreḍ ɣef 7 n ṣṣbeḥ, ad truḥeḍ ɣer ukamyun, ad tkuvriḍ bac ad d-tawiḍ tacekkart uyefki. Tacekkart! Di la capitale. D lɛib ameqqran. C'est-à-dire la capitale, la capitale algérienne, d ddecra, d ddecra di Fransa. D ddecra, c'est-à-dire c'est les villages oubliés, abandonnés. Akkenni. C'est vrai, il y a des villages abandonnés, ruḥen akk. Ruḥen akk syenna, ṣṣbeḥ mbeɛd, ttruḥun anda yebɛed bac ad d-yawi ayefki, bac ad d-yeqḍu, ttruḥu waḥed 2, 3 kilomètres. C'est à peu près ça. Ahan tewwim-d la coupe arabe. D acu trebḥem ass la coupe arabe-agi? D acu trebḥem? Azekka tura, xaṭer llan keččmen-aɣ-d des mouches électroniques-agi. D acu trebḥem? Ruḥet ay atmaten, walit, walit wigad ixeddmen les lives d iɛerbuben. Ma tettwalim aqbayli ireggem-it neɣ iṭeyyeḥ-as. Jamais. Ruḥ ad twalim Ḥmed Aberkan ma ad d-ixdem live. Ad twalim acḥal i ɣ-d-ireggmen akka tura. Ha? Voilà, d ayagi i wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunu fell-awen.